Berbère Télévision yakk d ugraw Tamusni ad d-ssuddsen ass n 15 d 22 d 29 deg waggur n yebrir di tzeqqa n l'Alhambra ɣef 5 n tmeddit, yiwet n temlilit s wazal-is. Timlilit n tɣuri n yiḍrisen n tmedyazt n umedyaz ameqqran aḥeddad n wawal Lewnis Ayt Mengellat. Ad tili s snat n tutlayin, taqbaylit akked trumit. Ma yeččur wul-ik, ilaq allaɣ-ik ad yesgunfu. Ɣas heggi iman-ik, kečč d twacult-ik, ɣer l'Alhambra, yella wawal d usefru, yerna deg-s ddwa ḥellu.